Ba. Eh, wala. Ayun. Tumalon. Nakakulong na yan. Sabit yan sa ano? Yun, oh. Yun ba? Yun. Ayan, sabit din eh. Yun. Ayun na, sumabit sa panty. Yun. Ayun. Uy, laki niyan. Yun, oh. Malaki yan, malaki-laki yan. Sabit na tol. O, yun pa. Yun oh. Daming tilapia. Oh, Makaisang tonelada lang sana kami. isang tinulad. Ay. Oh, yun pa. Oh, tumihaya ka agad. Lalaki sa gilid eh. Wala, magilid lang mo ba, ple? Magilid lang mo ba, ple? Ito, yun. Yun. Gigilid lang. Yun. Alright. Push. Pare-pareho laki. Mga idol, tuyo na eh. Yan, sumabit yun, tol. Ang dami sumabit sa panty.